Konsép iraga di Bali kan tiga unsur. Tiga unsur, é? Bawah, tengah, atas. Bawah? Segitiga. Tengah? Segi empat. Atas? Bunter. Oh, iya. Tuh, kita tiang mula cantuk. Ada ya. Tiang demen jajok getuk. Pas. Apa ngidang tiang mau? Mau apa nih? Cerot. Merasuk jantungku sejujurnya. Ku tak bisa hidup tanpa ada kamu. Bagus, Gus, buta dané. Jeneng jelék-jelék ora bagus. Nah, bagus menurut penilaian orang kan berbeda-beda. Ada ané kéné bungut di sisi bagus orang gitu. Ada nasi terus sikat kloset bagus orang, apa masing-masing. Kan ngelah penilaian masing-masing. Ada bungutné cupit bagus orang. Tergantung selera. Selera. Makanya cara jani kan luar biasa. Inilah kreativitas pemuda yang luar biasa. Kenapa? Mari kita beri aplaus yang meriah untuk pemuda kita. Harus kéné. Yang tadi pemuda harus kéné. Ayo malu. Engkén. Oh, persilakan malu ngajeng malu. Oké, dan nggih, durus ring para ulama titi makasami. Nggih, ajeng ampun tiang mabalih bin jani. Duaning sampun. Gané rebo kéné, jani bin kéné. Nah, kapa balih kén. Sing duh kéto. Sing kéto. Oh, bener-bener nguningang ada satu ida dané para ulama para titi sitiang sinareng sami, sané sampun ngagemin boga samatra, durus unggahang dumun, sedéréng boga samatra duéné, titiang hitung sampai tiga, nénten kaunggahang, titiang tarik kembali. Lemah lengah, kangé nggih nika wénten nasi kotak, malih bos yang kayun nambah, wénten nak dalam nasi jinggo nggih. Ané semat kalih nika ayam, ané semat tiga nika bawi, ané semat pat nika ceper nggih alon-alon. Ané semat 10 nika sampiang. Inggih. Sané ten semat samrak nika nggih. Nyén bang ci nasi jinggo. Awak. Nggih, nasi jinggo bener di bang. Bah, né nak sing nawang klasifikasi makanan. Maksud ci nggih? Yén bu ada pejabat harus makotak. Tadi gitu. Nak konsép iraga di Bali kan tiga unsur. Tiga unsur, é? Bawah, tengah, atas. Bawah? Segitiga. Tengah? Segi empat. Atas? Bunter. Oh, yang makanan gitu masih? Yén di Banten segitiga, segehan. Masegehan. Buta kala lah bagiannya. Buta kala, yén di tengah? Ayaban. Apa dong? Oh, leluhur lah ongosnya. Ceper. Ceper. Ayo pokoknya isinya itu orang leluhur. Iya, nah, di luhur? Dhuwur daksina. Oh, daksina. Betara lah urusan. Oh, gitu. Iya, di makanan gitu, Mas. Makanan gitu. Segitiga apa? Apa? Nasi ungkus. Nasi ungkus. Oh, buruh, tukang tuh lah. Oh, iya, segi empat. Nasi kotak pejabat. Oh, iya, prana. Mendulang, bunter. Di manusia kita masih segitiga, segi empat, bunter. Iya, segitiga. Betén, cawet. Oh. Wah, kalau cawet segitiga. Nah, kalau cawetnya segitiga nih pondasi utama nih. Tadi gitu. Mulang pekelem menem pedagingan ini kuncinya. Kunci. Asal bu konsepnya bur buah suah. Maksudnya? Asalnya bangun cek megeburan gumine. Oh, nih, anu segitiga. Iya, nih. Segi empat. Segi empat. Makanya bila nak mabaju, nak loloh mabaju, misi bu ini angkin. Oh, misi angkin, angkal ini kotak. Kumer. Jadi liuna nak segitiga mené. Maksudnya? Iya, liuna nak jadi mau kebaya ini segitiga mengenah. Angkal cak kedak-kedak jak ibu anu, ibu-ibu bajang-bajang. Ingat. Mau baju kebaya segitiga ngenah, begini nih, nyugading nih. Bu jadi ngenah nyugading nih, misi betekep po. Lén baé déng, oh, iya, bu tolih tekep po ben misi. Ané paling lucu kan kurenan cangé. Kayak gitu. Sambil ngangkat TikTok, tet, tot, tet, kedet, tet, tot, tet, kedet, begini cang lalungin ibuné kan. Anu ada tuh, modif kan ada tuh. Modif. Modifikasi, pakaian modifikasi ada tuh. Modifikasi. Apa? Jani yang kalau tuh nih segitiga, nih segi empat yang benar aja. Dhuwur. Oh, yang kalau nas dhuwur. Nas beduur. Min nas beden. Nas kleng ada. Ada konsep tuh. Makanya semua ada konsep nih. Konsep makanya silakan dumun durusang. Nggih, ring para ulama durus dumun niki sampun wénten penonton. Tenang kan ngajeng ampun dumun. Kan api, Pak. Misi kene lek keto ben ae. Duaning sampun galah niki jam Sampun galah niki, Bu Jaman sampun nang undul kene niki durus dumun. Unggahang dumun. Nah, jadi ini hibur jadi malu. Nah, jadi masyarakat ini, iraga fokus mai. Jangan melihat ke sana. Ya. Sip. Bang ya, gitu. Kalau lihat sadian lagi kengket ya si Panun. Tapi kan luar biasa. Iraga ini jadi hadir nih lah. Akapes, Akapes. Akapes, makanya jadi ini Akapes ini luar biasa. Ganena ada lomba barong. Lomba barong. Serius? Iya, lomba-lomba coy, kadén ci hari dini kan jadi ini perayaan nih lomba-lomba sudah berjalan. Wah. Lomba barong. Lomba, lomba, lomba nyerung lapangan. Sing. Sing. Ini memang sengaja serung. Lomba voli antar tempekan. Lomba voli ada. Tempekan. Lomba barong ada. Lomba barong ada, condong ada. Condong ada. Lomba lari ada. Lari ada. Lari karo. Kenapa ada nih? Kenapa? Iya, lengkap, coy. Aktivitasnya. Makanya ini luar biasa nih. Banjar, banjar apa ada nih? Nih ada nih Banjar tuh. Banjar Anyar Kelod Kerobokan. Wow. Oh, nih Banjar Anyar Kelod Kerobokan tuh, Wanji. Oh. Banjar Anyar. Nih, mahal nih luar biasa. Betul. Ditu ci bin ngalih balé banjar ngelah lahan moné linggah. Oh, balé banjar yang mana nih? Sedawang. Makanya kan hebat nih. Cang berpikir cang ngoyong betén kayu kéné ya ada kuntilanak bedur. Jak ci pikir ci, né berpikir ci halu. Mistis, nu ci. Misi kuntilanak. Wis mistis, ci. Né nah tinggal alit-alit di jero bocah. Cang, saugané liwat di Sanur kuntilanak liu saja. Masa? Ada sih sing percaya. Ijo ada kuntilanak. Kéné pun di samping-samping pintu di nomor 12X, 13X kéné. Sini, Mas. Megambahan pok nih. Tapi muni rok nih. Sini, Mas, gitu. Timpal cang mereren. Mau celop di kamar itu ternyata kuntilanak aja. Tadi doang gini. Bingung cang munyono. Oh. Bajeng manji, bohong manji. Kuntilanak betul. Tadi kuntilanak. Tukang kudel-kudelan nu nanak. Makanya joh manji dikit-dikit itu, angkal ji aja nani ini hal-hal yang baik. Makanya caranya generasi jadi ini kan luar biasa. Benar. Tinggal ji nih seken mau balik nih. Biasanya nak mau balik nih nganggo mecil HP kan. Stop tepuk tangan, teman. Iya. Anak-anak Banjar Anyar luar biasa. Sing ada mecil HP tinggal con nih mara demen cang. Panak sing juah ngonyang mecil HP kan. Kemudian pulas sing ngidang ap. Ajan. Aduh sampai jam 12 mecil HP kalau orang cang pulas semua deh. Bapak ini nyenye sekali. Mani ci masuk pulas semua. Ndak mau kita biar jemaah jam kayu pulas kita kena biar. Yén cang taén sing kasar jak panak. Menci kengken. Yén cang nak halus ngorin panak. Oh, yén ci ke carane. Yén ngorin panak pulas sing cara ci pulas gitu sing gitu. Menci kengken. Dé, melajah gitu pulas be. Hah? Melajah? Oh, coba ngorin dé pulas, ngorin kiapa Pak? Gitu. Coba ngorin dé melajah ngantuk Pak pulas. Yén panak ci kengken. Panak cang disiplin. Disiplin ya, Ger, ya? Jam 8 jam 9 bawa pulas. Engken. Batas, tapi ada masalah kan anak-anak? Masalah engken. Mulai puan bedo. Hah? Jam 11 petang dah bangun sih. Bangun, nak gegelan nih. Apa sawah nih? Kebus. Oh, susah tidur tuh. Sing susah tidur. Geger. Kebus, misi keliak-keliak sepi apa nak cino? Lain ke rumah sakit. Sing idang. Adi sing. Umah aja. Di puskesmas apa? Sing idang. Adi yo. Umah aja. Begini carane. Mak mémé ane gue jang. Mak, mak, kengken panakné setiap kejak-kejak, kebus awakné. Mak, kengken lantas. Mak, mak, udah jang. Mak, kengken lantas. Mak, mémé aja senang, mémé. Hah? Sabar, Pak, sabar, Pak. Oh, tenang, orang cie. Udah, udah, usu-usu aku panak. Balsam, anggo balsam. Apa bahasa kopler nak cenik? Lima lengah, cina cenik, baju balsam, ngap dong. GPU, GPU. Iya, GPU. Apa anggono? Anu, anggono, hand body yang. Boleh gitu? Usu-usu aku panak udah dulu deh. Bo, udah, udah, udah. Ada 15 menit dong. Main kan? Nyang luah panak, eh. Beluang luah. Luang, pulas sayang. Hah? Ngomong malu. Dia malu. Ané gelem nih. Panak, eh. Bener, ané ngurut. Mémé nih. Mana ané luah maror nya? Panak, eh. Mana ané pulas? Cang. Oyong malu. Adi cang berpikir ya munyi sih. Enggak, kan? Ané sebenarnya gelem nyén. Panak, eh. Ané ngurut. Mémé nih. Ané ngeluah. Panak, eh. Mana ané pulas? Cang. Ni nu panak ci ni, Cin. Wayan. Wayan, Cin. Yan bongol. Cici. Biasa kita biasa. Kerja aja jam 11 ya. Biasanya kita pada jam 12. Tapi hati-hati sega ngajin panak. Adi gitu. Cang gun panak cang baru umur 4 tahun kita angkat. Engkel ada. Ngajin panak beli bang aja nak repot. Maksud ci engkel? Cang kan yang ngigel aja ci gun keseririt tuh. Oh, do, do. Mulih, mikir mulih tono, apa mikir mulih, mikir berangkat ngigel kan takon cang panaknya. Engkel. Bagaimana kamu ikut nggak apa nari? Ikut, ikut gitu. Ikut apa? Ikut kan? Oh, ikut, ikut. Ya kalau ikut mandi dulu gitu. Ya, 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 nak baru 4 tahun. Benar, benar, benar. Begitu kamar mandi, buka bajunya, buka bajunya, buka celananya, buka. Bapak dah buka gitu ya. Buka, buka nah, buka cang bajunya. Hah? Betakon itu, itu, itu cawetnya buka, buka cawet. Betakon dia buka cang cawetnya betakon mana? Engget. Apa itu? Mau kayak gitu, saut? Oh, ini miong gemrong. Malah ada gede kayak Ini miong gemrong. Oh, kok gitu gemrongnya kayak bikul? Oh ya, bikul dah ini. Bikul dah ini, bikul. Ulo-ulo ini pada. Ulo-ulo, cang, orang miong gemrong sing ugu ya. Itu bikulnya kok cibulu, ini kodah. Oh, itu panak bikul. Mana ada gitu? Udah, udah, mandi, mandi, peteng ya kamu, Bang. Mandus ke kamar mencelep. Ibu, ibu, kata mémén. Mémén. Ibu, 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 ibu. Bapak punya bikul, kata ya. Hah? Ibu punya ndak, ndak. Ibu kan punya bikul, ibu punya miong gembrong. Coba lihat, coba lihat. Oh, ini miong gembrong. Mbak, dek itu kayak Jang ngigel ke Seririt. Hah? Milu aja, Ci. Aja. Oh. Mulih uling Seririt, baru tuun di apa dan di Bedugul tuh. Hah? Pules panak. Bener menjarak jodoh. Kisi-kisi di kamaré, Mak, panaké bepules jak ngaé adiné nyak kakét tuh. Makanya kan? Ke jumah langsung mau itu tunang cang di kamaré jeg cang betén. Adi betén yang gimana, Ji? Meken magaé berdua. Mau ada gitu? Betén dadain koran. Pakai bangun nih pamaca koran ya gitu kan. Hidup bang musim. Only you. Udang bading, udang bading, jeg enten panak cang. Makanya kan? Kedak ke lampu. Mak? Bapak, kata ya, cang sedang kéné gaya cang. Mungkin singa, micre singa kan nyagrep kéné, kancil gaya cang. Mungkin kan? Bapak, ngoyong-ngoyong bapak nu magaé. Ah, mama. Ada apa dulu pada Ji? Dadong nih, Bu, ningah. Ah. Kéngkén tuh, Ning. Ojok langsung buka pintu. Pesu ya. Nenek, tolong, tolong. Kéngkén, Ning, kéngkén. Pikul bapak ama miong gembrong. Lé bangunin panak repot. Makanya jani mengajarkan anak, dah anak ini kan sadeng sa ané madan kertas putih. Makanya dinilah bibit pemuda. Makanya pemuda yang ada jani ini di madan Banjar Anyar, bibit tuh Banjar Anyar dini. Kelod. Makanya dini bibit nih, biar raga bisa ngurus panak, benar bisa dadi kelih luung. Betul. Makanya kita cara zaman jani ini cang jodohnya ngelah adi. Iya. Adin cang jani pertama SMP, berarti kelas 1 SMA. Mau mulai nagih metunang kan? Kelas. Aduh, kelas 1 SMA jadi mau metunang kan? Makanya orang cang, nyi, adané Widya. Widya? Eh, Widya. Kelas 10 yo. Hah? Kelas 10 yo. Sing, 1 SMA. Coba kelas 10 adané bojog. Takonin adina ké. Oh, 10 tadi jadi? Kelas 10, kelas 6, kelas 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh, tak kelas 10. Kelas 10. Apa? Nggih, nyi jani bawa kelas 1 SMA, beli ngidih janji, do nyi ngalih tunangan nah. Mau wi, yang kan bekelih. Dadi bekelih benan bo nyi tamat SMA, bo kuliah, baru ngalih tunangan. Jok kege kadén, jok saja ngelah tunang, Ji. Nggih. Ngelah tunang, ajak mulih boren saya. Kau cai bedet cai di mana? Eh, nyi ngajak tunang, nyi jelema lengeh, nyi boren cang. Do mentunang wong mara kelas SMA. SMA. Oh, kelas 1 SMA, do mentunang. Men engké carané mau jadi kéné carané, yén saget tunang nyi ngenah-ngenah, tagih nyi di mana, ingat orang. Jangan. Jangan, tenas, tenas. Yén saget nagih usut nyén barang-barang nyi nilainé, ingat orang berhenti. Berhenti. Ngerti nyi? Ngerti wi, langsung mencelep ke kamar. Iya malu mencelep ke kamar, cek intip cek nali sisi. Oh, cek mara kéné, "Ayang, cium ya." Mesaut tadi, "Jangan." Kita dua kan di jangan. Sudah nagih, "Ayang, sentuh ini ya." Berhenti. Kita dua kan di jangan. Cek né muani ke ben dua kan. Cepok ngek ya. Cium aja usut to. Mesaut tadi jangan. Jangan. Berhenti, jangan, berhenti, jangan, berhenti. Cek gremek adin jangan. Makanya bahaya. Bahaya tuh. Makanya gitu, ngelah adin ci harus jaga-jaga. Adin ci mungkin. Masalah adin cang sing gini. Ingat. Adin cang sebenarnya pidan kan tamat SMA. Hah? Balik aja langsung. Orang cang kuliah. Hah? Sing nyak ya. Mungkin kan ya. Balik aja langsung. Ah, balik aja langsung. Jadi apa? Jadi anu apa dan ya? Apa ya dan itu? Dari polwan. Polwan? Polwan luwung. Ini polwan luwung dong, pengaman negara dong. Sing, sing, bang, sing, bang, sing. Bang. Sing, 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 sing. Eh, dadi polisi paling luwung. Sing, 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 bang, sing. Tadi sing deh. Sing, bang, sing, dadi polwan, naga dadi pramugari. Eh, pramugari ben luwung menaik pesawat man ke luar negeri. Sing, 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 bang. Gajih ini gede. Nah, bang. Bang, sing. Adah, lemah-lemah nih. Ada gedang pasang, kan, Ki? Apa gedang, Ki? Terakhir sing, bang, dadi polwan, sing, bang, dadi kan pramugari. Ya, naga dadi ibu rumah tangga. Eh, si lemah lengah sini. Mati ya? Ada nih ibu rumah tangga, ibu insan budi utama, gaé paling mau utama, toh. Yén cang dadi belin nih, dadi polwan, dadi pramugari, apa bukan dadi ibu rumah tangga. Pasti bang, cang. Sing bang, bang. Bang. Sing bang, cang. Adi sing. Adén cang muani, eh. Masa dadi polwan adén cang? Sekarang aduh, ada musuh, tembak. Orang adi muani, nih. Nah, kalau gitu. Adi muani. Adi negak di lendangnya biasanya tuh. Muani tuh. Muani. Tuh kaget sing tujuan. Eh, juang. Yén adin ya juang ci aluh idup ye. Eh, ci ngitung magenep-genep sing. Maksudnya? Iya, nganten apa ben ngitung ci? Sing di nganten masalah. Engken? Di mati ini masalah. Di masalah. Mati, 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 aben. Kita jual melungah, mana orang kilo? Di rong kilo di jam lagi. Di sana. Di ada telu rong nih, bapan te, ragan te, ibun te, sing ada bencong te. Berarti rong telu cangé misi kanopi di samping nih. Halo. Jeneng ci. Makanya gitu, masih ya ci apa ada masih kurang ci. Jadi ci ketemu. Kéné kurang cang bisnis jani. Oh, bisnis? Ya, karena memang ketemuné di tongos bisnis pidan. Dija. Iya, cang pidan sebenarnya uga nu HP kuno tuh. Main kan? Anu HP jadul tuh. Hah? Itu cang nepukin kurenan cangé. Nah, kéngkén lah ci cerita ci jak kurenan ci. Cang ngigel ke Melaya. Hah? Begitu ngigel ke Melaya, dimulai uli di Melaya jam 11.30 malam tuh. Ingat? Teleponnya banyak cewek, nyelah nomor ini 330. Oh, 330, 36, 31. Nyelah nomor ini gitu. Diangkat cang kok. Halo, kayak gitu. Halo, gitu. Ini mah munyi ini kan. Terus Sophia Latjuba. Dia Sophia Latjuba, tegeh. Tegeh 190. Ah, bok lantang. Bok pirang. Langsing. Langsing. Aé, putih lesit. Putih. Ah, siapa ini? Gitu. Ah, ayo, Wi. Ini Wi Agus. Agus Sengap nih. Hah? Wi Sengap jangan kesiap ya. Ingat. Aduh, aku ketemu sama Wi Sengap. Ah, wong setiap malam nelpon. Masa? Setiap malam nelpon, kadang minggu nelpon, kata aku, "Ayo nelpon gini nggak di mana sama pacarnya?" Nggak gitu. Mau ingat? Ayo belum punya pacar. Iya. Langsung cari tunas, yes, yes, yes. Jani mau memperbaiki keturunan. Aduh. Oke dong, nah, kalau udah punya pacar, pacaran sama Wi ya, gitu. Ah. Wi sudah umurnya sudah agak wayah sedikit. Ah. Nggak, sudah 39 kan, gitu. 39, ah, wayah tuh mau. Oh, ya, ya, nggak apa, Wi. Gek juga nggak ada yang mau, katanya gek jelek. Ah, nggak mungkin kamu jelek. Ah. Akhirnya sudah peteng, ya udah kita jadian ya, kan? Jadian, kita Oh, bertunangan aja. Bertunangan tanggal 17 Agustus. Wih. Pas upacara. Kayaknya perayaan ya, Ci. Kayaknya perayaan, Bu. Begitu. Oh, setiap peteng saya telepon, ah, "Wi Sengap, udah maem belum? Mau ke mana? Mau nari." Udah pukul nari, telepon nanti, "Ayo ya." Ah. Kalau ngigel telepon sama, "Ayo, Wi udah pulang ya. Bubuk nak ya?" "Ya, masa bubuk sayang." Wah, misi cium gitu. Mana sing tepuk jenengnya kawan, teleponnya di mana? Tadi babak bungutnya di mana? Boleh ada gitu? Bu pas lantas mikir di mana Galungan. Main kan? Janjian, jangan ketemu. Hah? Yuk, udah disuruh menatap sama bapak nih, Tanjung Sambu aja dulu kayak gitu. Ah. Ya nggak apa, tapi gimana caranya, Wi belum pernah ketemu. Ada Wi udah yakin nggak gitu. Oh, udah jeget sampai ala jubah tegeh 190 putih lesit bok lantang. Kamu bayangan cak gitu, besok ketemu di Adis ya. Hah? Ayo pakai pakaian apa? Oh, nganggo tanda. Nganggo tanda. Ayo, ayo pakai celana jeans hitam. Ah. Baju merah, isi logo PDI Perjuangan. Makanya, ini cewek apa kader partai kamu? Pakai topi putih isi merah, Wi, isi tulisan Tut Wuri Handayani. Nemu SD apa bakatnya gitu kan? Bener gitu. Begitu alih cang ke Adis pidan. Main kan? Nah, ke Adis kipak-kipak cang alih. Kipak-kipak kan? Adis sing ada lemah dulu baju barat nih. Bener sampai ala jubah tau dia tegeh tau. Balik cang, padahal baru tepuk cang bongkok, bawak, selem, keriting di samping tong sampah yang oyong. Bener kan sing mungkin tau nah sampai ala jubah tegeh 190, bok lantang putih lesit. 30 menit cang alih. Mungkin kan? Telepon. Telepon apa? Malah tut, gitu, kring, gitu, munyi cok, bojok itu. Kini berpikir cang, "Aduh, Betara leluhur napi wang titiang ini ku." Boleh. Oh, Sophia Latjuba. Apa Sophia Latjuba? Sophia Latjuba. Oh, tingginya 190. 90, lantangan lengkap kentong sampah. Oh, putih-putih. Putih keriting bojok. Begitu kan. Ayo ya, gitu. Pakai emosi, pas sudah wi malu ya. Nah, ketemu bakat kene. Mulai, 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 mulai. Oh, jadi mulai, oh, apa pickup juga mau? Mobil pickup apa? Benar di muka aja. Ayo belakang tegul. Ada di belakang. Yang di muka jangan nunjuk antik mana di belakang tegul cerung apa celeng apa tuh. Mulai di belakang itu di jalan ini liwat di muka rumah cang onyo bengong. Bengong ya. Maka jumah langsung papan cang ngalahin. Ngalahin ini. Stres. Cang bejelek cero bojok man mantu celeng. Né bejelemo sing sayang jak kurenan. Seorang wanita harus dihargai karena apa? Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Jangan pernah menghina seorang wanita, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Cocok, Cang. Tadi gitu. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Mungkin ya. Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita yang Eh, lu cicing, boy. Sayang kan kurenan, eh. Cing, lu sing sayang jak kurenan, Cing. Dia cing ajen, Cang. Iya. Cang yang masalah sayang jak kurenan, gija-gija aja, Cang. Gija aja, Ji. Oh, ke mall. Ke mall aja, Ji. Trans Studio. Pi ke mall, pi. Wah. Pi, hebat. Level 21. Ke mall aja, Ji. Ugané ke Matahari aja, Cang. Ukur sabatang jauh libur. Aja gitu. Jelek jenengné. Gitu. Berarti ke mall aja, Ji, hebat, Ji, ya. Di level 21, bengong nak onyo. Tadi bengong. Kan ada konter makanan tuh. Hah? Mau ditu aja, Cang, mau gelut, Cang. Ah, dia benar ramé. Ah. Megelut. Ah. Sayang, Ji, ya. Sing. Cinta. Sing. Romantis. Sing. Mana dia megelut? Yen telebang magenep beli tuh. Ada. Ci, jelema demit ci jak kurenan. Sayang dah dua tu naik. Yén cai jak kurenan tu sayang, sayang, yo. Ci, ci demit bangka ci. Cang sing ten demit jak kurenan. Yén semengan mara bangun kurenané, "Pak, peken, Pak," langsung bang pis 105. Oh, 105, 500 berarti. 100 misi 5 tali. 5 tali deh, kan? Anggon parkir 2 tali, ngecas 3 tali. Nu kurenan ci natang lima. Lema, Bu, ampura, Bu, kari natang lima jak rabi, Bu. Kari, ampura nggih, kurenan tiang 2 tahun, kurenan tiang 2,5 tahun mau PHK, Bu, tampi sampai detik deh, kurenan tiang nu mandiri, Bu. Sing kurenan cari kurenan iyo. Mandiri kurenan cai. Kurenan cang BCA. Kurenan cang LPD. Tapi BCA LPD kayak gitu maksudnya. Kurenan cang. Kurenan cang mandiri, tidak ketergantungan. Kemudian kurenan gantung. Kurenan cang tidak membutuhkan, Ben. Wah, yang kurenan ci, kemudian mem ci butuh. Membutuhkan. Tidak memerlukan. Tidak memerlukan. Coba tidak memerlukan, cang. Sing dén semeng-semeng natang lima, kita tahu ada wanita lemah tuh. Kurenan cang ada dua biar mau PHK, tapi sampai detik ini kurenan cang nu dua kali pis. Bisnis. Bisnis. Sing. Pedagang, pedagang. Sing. Online, online. Sing. UMKM. Badah orang sing. Dua kali pis. Maksudnya? Dijo cang capek sebakat tuh. Di bedén galang sepol cebakat, di bedén kasur sepol cebakat, di lemari cang cebakat. Cak dua kali pis. Tuh baru hebat tuh. Berarti kurenan ci tu aktivis ada. Apa aktivis? Aktif ngalih pis. Kurenan. Men kurenan ci, Gét. Yén cang terus terang, Pé. Gét. Nah, cang sayang jak kurenan cang. Oh, sayang, Gét. Cara benenenan kan. Oh, makanya pas nak manyi. Hah? Di care. Hah? Cang benenenan padi, nongosen padi. Cang udah sayang cang. Kurenan kan manting, kurenan ya. Iya, iya, sih, Mbak, kena. Cang, kurenan manting, manting, Mbak, cang. Ci, sing sayang dadi, ci anggon buruh ada. Sing sayang. Ci ketap, ci jak kurenan mula. Benar, harus gitu. Saling membantu. Harmonis sebuah rumah tangga itu didasar atas apa? Apa bukti nih? Iya, iya. Baik, kurenan. Bentar, bentar, bentar. Ciplak-ciplak, bungut, ci. Bentar, bentar, ya, nah. Cara musno, ci magelong-gelong. Oh, kan. Di Delon. Kan Delon, dah. Di jauh. Iya, itu. Di, itu. Karangasem, tuh. Karangasem, tuh. Di Karangasem, iya, tuh. Diculik, ci sing teka, ci lemah lengah, ci nih. Nah, gitu, panitia nelpon. Engkén. Pas ngap, idang ngigel, di jani ngigel, diculik, pas sing mani. Adi sing mani? Tuh ngigel, diculik, sing mulih, nah. Adan gumi, culik. Culik kadang. Bener, ci jam kuda, ci ka jumah? Cang jam 4 ka jumah. Jam 4? Heeh. Mana gitu? Oh, ka jam kuda ka jumah? Cang jam 3, cang. Cang jam aluan, cang. Cang jam 8 lu mau jumah. Adi gitu? Masih milu lu. Iya, cang. Wah, tuh masih milu. Mana gitu? Ka jumah biasa kan? Ah. Nah, jang, jang, ada ketegak yang mana? Jumah jang tase, jang kan dia pintu. Ah. Jang. Ah. Langsung ketok jang pintu. Tak, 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 gitu. Gitu. "Buka pintunya, Ma," kata jang. Ma tuh nyet. Kurenan saya. Jeneng cara kucit mama, Mas? Nah, mama kucit kan maksudnya ci sing. Mana ada gede, enggak? Buka pintu, ci. Buka pintu. Keri. Senyum, ya. Apa senyum? Enggak. Bujuk bibirnya, ci. Bujuk, enggak. Bujuk, kira-kira jelek-jelek punya, nih. Apa orang? Leker, kira malah ngaji dia. Kene tiap hari uli kelon, uli petang dina, perkene, uli jam 4, jam 4, kan? Dan ini pulas, dia uli banjar, pulas gedang. Ini ngomong gitu. Kurang. Weh, tawang kurenan gitu, kurenan yang bekenyal ngigel ben urip pulas beli banjar. Ah. Bani naluh gitu juk uliang nih. Eh, bani. Cina muani yo. Uliang, uliang. Adi sing. Cang nyen tano kemau. Ada. Cang uliang itu. Iya, tadi gede nguci. Apa gede, Ci? Ada sentano getap gitu. Menci kan? Cang nyen tano masih. Masih nyen tano? Tapi wanen sih. Wanen kan? Oh, kena minum ke kafe, nyewek. Jemak, jemak. Apa orang, Ci? Nyewek. Nyewek? Eh, lu malah lengah, boy. Wak nyen tano mesti nyewek, ulian lah sih. Memitra biasa. Wah, pakai gitu. Ulian lah sih, wak, Ci. Nyeng ulian. Matuan, Ci. Matuan, Ci. Ini mau nih. Sing mungkin. Adi sing. Bo mati. Ada lu ulian. Sing ada unduk. Adi sing. Nah, iya mitrain. Wah. Cuma kayak gitu, kami kok mana ada itu. Mitrain kengken. Masa lingken? Matuane ajak cang luung-luung, sing cang anggap cang to matua. Oh. Mimi, gitu biasa sih ngomongnya matua nih, matua sih. Ada nem do kengken, nanggala pelajin, pelajin, limau. Cara jani nih, kurang cang apa bisnis sih jani? Bisnis kemudian. Bisnis online, jual-jual elektronik. Wah, hebat. Eh, berarti uling semenjak Covid itu kurang ci kreatif pada ada. Oh, kulkas, TV, kipas angin, AC, gitu. Benar lah, elektronik itu belum ada, apa? Jadi, jadi terakhir kulkas ya ada. Oh, terakhir. Oh. Men jadi bati ni ngengken jumah ci boy nyak luungan. Rumah ada di losmen. Luung dah ada ni ya. Apa ni luung? Losmen ni gede. Losmen. Maksud ci? Apa sing misi losmen? Oh? Terakhir kulkas ya ada apa? Ada ngengken nih. Kulkas ni ada apa? Kulkas jumah. Oh, sing ada toko? Sing, barang jumah bin montor ada apa bin kenapa elektronik bin. Masih duri ada kulkas, eh? Kulkas ada apa kéné yo. No ké bin besik no. Oh, kulkasnya ada nah, ada kéto. Né ké bin besik no. Ada Pak, jelék ada Pak. Ada. Apa maman celepang kamu nyem kéto ya. Biar kulkas, né pelajin aja jadi lemo. Hidup di zaman jani ini harus banyak kita belajar. Betul. Yé, iraga tuh harus berbekal banyak. Banyak. Patuh cara dini daerah ané madan di Banjar Anyar Kelod né. Dini pariwisata liu nggak? Betul, betul. Nah, kalau pelajin buat paling tidak bahasa Inggris pelajin buat. Apa gedé coba sing nawang bahasa Inggris? Bahasa Inggris, cang bahasa Inggris uling kelas 1 SD, cang belajar bahasa Inggris. Wih, masa? Wah, cang TK juga aku biasa balik film Cina né bahasa Inggris tuh. Film apa? Film White Snake Legend tuh. Film apa dah? Ular putih tuh. White Snake Legend. Wah, itu Snake Legend. Cang nepuk tulisan lembaga sensor film menyatakan film White Snake Legend. Tulisané White Snake Legend, bacané White Snake Legend. Yén kéto cara ci maca bahasa Inggris, bin mani ci ke McD, di McD ada es krim uluk-ulukan. Apa tuh? Es koné. Es kon. Bisa bahasa Inggris? Yé, belajar bahasa Inggris. Bisa? Yé, apa aja bisa? Bahasa Jepang bisa? Bahasa Inggris. Good evening. Bahasa Jepang? Bahasa Jepang. Nama saya Tompel. Oh, watashi wa Tompel san. Oh, bisa. Watashi wa Sokir san. Oh, bisa, Ci. Bapak saya namanya Agus. Hah? Bapak saya namanya Agus. Oh, nak kakak. Namanya wa Agus. Oh, dua dia. Oh, dua dia. Nah, coba ya. Bapak saya tidak memotret. Masih bisa, oh? Bisa. Apa? Hajinomoto. Abi Hajinomoto, kayak gimana maksudnya? Bapak saya tidak memotret. Bapak? Bapak saya Aji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Hajinomoto. Oh, yén bin mani, lali ci ke Pantai Bolong nah, Batu Bolong nah. Bolong. Ditu ada, badian ada nak mokoh majemuh sisin pasih. Tawang ci bahasa Jepang né? Apa? Kukira, kura, kura. Bahasa Inggris bisa, Ci? Iya, bahasa Inggris. Aluh belajar bahasa Inggris. Enggak, enggak. Tapi yén ci belajar bahasa Inggris, jangan pernah belajar bahasa Inggris lewat kamus. Maksudnya? Makanya adik-adik, bapak-bapak, ibu-ibu, sira né kayun belajar bahasa Inggris, sampun belajar bahasa Inggris lewat kamus. Harus sulit kamus. Karena yén belajar bahasa Inggris lewat kamus, kata per kata jika digabungkan beda arti. Ini maksudnya? Contoh nih, well, well apa ini? Baik. Baik, come. Datang. Welcome. Welcome. Keset. Baik. Coba ci melali ke rumah anak atau ke kantor-kantor, mesti tulis di depannya welcome. Dan ini keset. Keset. No. No, tidak. Smoking. Merokok. No smoking. Apa? Pom bensin. Tapi pom bensin? Coba aja ke pom bensin, tulisan ada paling gedé di poci, no smoking. Artinya pom bensin. Kayaknya nih, tulisan pom bensin itu kan sing. Sing. Tuh artinya pom bensin no smoking. Ada biar, ada biar. Apa? Silver. Perak. Queen. Ratu. Silver Queen. Apa? Coklat. Oh. Ada, Ben. Apa? Life. Hidup. Boy. Laki-laki. Lifebuoy. Apa jadi? Sabun. Oh, tuh, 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 tuh. Ada, Ben. Apa? Ember. Wadah. On. Hidup. Emeron. Apa? Sampo. Hih, sing net. Ember itu bahasa Inggris ijo. Bahasa Inggris ini di Banjar Semer. Ada, Ben. Apa? Blue. Blue, biru. Tut. Gigi. Bluetooth. Apa? Aplikasi apa? Oh. Ada, Ben. Apa? Blue. Biru. Biru. Ben. Grup musik. Blue Band. Apa? Margarin. Ada, Ben. Apa? Blue. Biru. Film. Cicing. Cicing, cicing. Coba blue film, coba film cicing. Tadi itu. Ada. Dosen. Ada film kuntilanak ada. Cang mara nepuk tulisan Aka Fest dini tuh ya. Ah, dini makanya pelajaran masih bahasa Inggris, eh. Oh, sing nang lamar kijo bahasa Inggris. Bidan ngelamar yang di daerah Canggu, bidan di restoran. Main kan? Bidan ngelamar itu misi curi culung pitae, boleh? Curi culung pitae. Tulisannya kan? Curi culung pitae. Curi culung pitae, namo gitu. Oh, kadang cang bahasa Inggris, bahasa Kawi. Tadi bahasa Kawi? Namo isinya. Namo bahasa Kawi kan? Bahasa Kawi itu sang apa, itu dasa namo. Oh, namo, name. Bacain, tapi apa tuh artinya nama? Namo, Wayan Agus Golden Sengap, S.Pd., MTR. S.Pd. itu apa? S.Pd. itu samping Pura Desa. MTR? Motor. Halo, oke. Halo. Ah, tuh kita ada. Mana kita? Itu bedanya misi tulisan Aga. Aga apa? Pasek tulen kan, sing beli Aga. Ada. Umur. Beli berarti yo. Beli. Bedanya misi bin address. Address apa jenisnya? Oh, ada tidak dress tuh baju, address tidak pakai baju kah? Itu maksud cang ngerti tuh. Oh, baju putih, celana panjang, sepatu pantofel. Address, alamat. Oh, berarti beli, cang. Iya, beli tuh, Bang. Bedanya misi bin sek gitu. Apa jenisnya? Dua kali waktu SMA. Ada. Female atau male? Jenis kelamin. kelamin. Jenis kelamin. Male apa female? Male. Cang sing ngerti. Makanya gitu. Benar. Bahasa Inggris penting. Bahasa Inggris penting. Anggon ngaji nik itu penting tuh bahasa Inggris. Bahasa Inggris penting. Tahu. Makanya gitu anak-anak tuh harus diajarkan dengan baik karena zaman jani bo berbeda kan. Berbeda gitu. Nah, kalau apa nang nik-nik jani melen joh jani nik pidan. Joh melenan. Apa bedanya? Yén nik-nik jani nu cenik, nik-nik pidan jani bo tua. Ya, tahu. Sing kéto maksud. Maksudnya nik-nik jani, jani nik pidan melenan, jani nik pidan nak tua, tajan nak tua, yén jani nak ngelawan. Oh, sejauh. Yi takon mo penglingsir dini mo, yén pidan dingeh dengké menanang, nggak benyah hati. Ini nanang di bang. Mau montong ke kena dia. Nanang, nanang. Nyawa hati. Oke, tuh nyah hati nang pidan. Ya, jani. Ini zaman jani cang dia panas cang ini. Ham. Ham. Bo batuk, amah ham, bo obat iki yo gitu ngomong. Berarti si rumu yo. Makanya gitu, makanya cara zaman pidan kenapa nanang dan ngutan? Kenapa? Karena anak pidan tuh banget bapak ang puas. Puas ya. Nah, kalau pidan bapak ang nasi, bapak nasi itu sana bos sana puas. Puas. Nah, kalau puas paling beranu. Percaya aja. Obat tuh tawang ji. Percaya aja. Nah, kalau anak pidan ulung bluk kena break kena ji nung alih. Ane obat-obat lén betadin gresik. Apa cakap? Wah, colek seret segar seken. Ayo tawang ji. Panak cang labuh tak baru umur 1,5 tahun. Hah? Kan das iya biasa nak cenik ulung kan bencol kita. Hah? Tuh langsung jemang cang kayu, don-don kayu dicop pak-pak jagin mantra. Apa mantra? Senawa ji. Eh? Apa mantrane? Om cicing nyongkok diwang. Wih, cicing nyongkok diwang. Mantra kuno. Om cicing nyongkok diwang, kletne sinah. Wih, mesti kletne sinah. Cicing nih. Oh, gitu. Mantra, om cicing nyongkok diwang, kletne sinah. Saketuh, saketuh, saketuh. Jemak. Tuh, tempel. Segar. Segar sing bencol, buktiang dadi, buktiang. Oh, berarti apa don-don tadi jemak? Ada dua don sadi pakpak. Apa tuh? Don lateng jak don subia. Tadi gitu nih. Tuh bungut ci besar tuh. Oh, berarti gitu pidan. Makanya gitu, makanya puas. Ngebohang kita. Iya, makanya manusia tuh kenapa bapak bang nasi karena bangnya boh. Sekali aja kan di manusia cicing tidak ngebohong berbuat. Paling keras. Eh, makanya nang pidan ya sun nang medahar tuh pasti kén mau cari ini bah. Oh, angkel kecuh ngomong cicing. Kurenan pun gitu. Iya kan? Kurenan pun makanya nyenye kurenan boh pasti saya kena pes, makanya kuren cang pidan kan galak. Hah? Galak sing dani ngamunyi, kapah man pes pas pules boh kalau kena kecuin cang. Sing gitu. Sing gitu. Angkala nak bahasa ngomong ngeboh manusia, do je manusia cicing ida. Cicing ida. Makanya benan ci liwat ke gang ni cenik. Gang mulu cenik yan. Nyeng orang gang gede. Bener gang cenik. Gang cenik jalan mulu gede. Bener beleh cang. Sing ada sing. Do gang cenik, angkala yén ada gang cenik, ada cicing ngongkong. Hei, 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 yén cicing galak, do ci melaib. Semakin ci melaib, semakin ci ubar. Cara pertama, delik mata. Sat. Maksud delik, mu puas eh. Mu puas eh. Mu puas eh, celak bungsat eh. Ketapnya ni batis. Sat. Sat. Wah, mikir ngecuin cicing mesti ngetebang batis. Nunas penugrahan Ibu Pertiwi. Mas sombong san. Makanya kita pas cicing. Nganggo nih. Pas nganggo bocah kecuh mu cicing. Cau, yén kanti temu celep amah ke cicing cebuk tiang munyi pasti boh cicing. Tapi ada ide aja mesti. Debes pak cing ngecuhan. Ada itu. Tonden cuma ngecuh bungut ci tegor. Cang metakon kenci. Pang kuda ci pelih ngecuin bungut cicing. Adi tahu aja. Di samrak itu bungut. Cang bumahan nyoba teori situ. Masa? Cang kundangan aja rumah ci gane. Oh, si Anton nih? Anton. Main ya? Begitu ke rumah ci, cang. Hah? Ci sing ada jumah tuh. Bener, cang melali ke Denpasar. Celuluk jumah ci ya. Di celuluk. Aduh, nyalang gidat itu. Wai, mai lo sing ada. Eh, nanang aja lah cicing, celuluk orang ci nanang aja. Nanang aja lengar dong. Nanang gitu. Mau lihat. Ini. Wai, je tau, mai singa lo, nai singa. Dompet jo. Wah, bai bedong satu mai ya nai. Nah, nah. Je tau gitu. Undangan dah jadi nah. Nen, nen, yang motor dah jadi pakai tuh gang naik tau. Mula gang cenik. Jang cang motor. Cicing galak yuk ditu. Mencelep cang di gang. Hah? Di gang Garuda ada. Bener galak. Sing ada cicing. Asa? Cicing. Jalan cang kene kudu sudah cicing, wah. Mencelep. Ada cang 50 meter menjalan. Mana gitu? Cek di cek ada dengar tuh. Nih kan liu ada cicing itu. So dua telu. Lima. Lima. Dasa, dasa. Enam, pitu, kutus. Dasa. Ukut. Ada. Cicing. Bulan negeri ingat naik lima doi. Lima doi. Mu puasa. Mu puasa. Celap bungsa deh. Nah, nih wong mau baju kaos tuh. Main kan? Masa nyeluk pungset paling ada nyeluk pungset. Mengkekit. Macam kipekan cewek bekundangan di belakang nih. Enggak ada sih. Yo gek gek sini pungset deh. Oh, iya, sini aja. Yo meken nyeluk pungset nih tampok kangen lima cang. Mengkekit. Beten pungset nih bakal celok. Mengkekit lantas. Langsung cewek itu kain-kain. Engken. Masih cicing engken. Cicing ini. Kata. Cila bapak. Binjep nak ada hiburan. Hiburan, jadi raga berkreativitas. Makanya, Ngir. Ingat apa, Ci, jadi konsen otak, Ci? Nah, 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 jadi konsen jadi. Bagus, Bagus Pitara, Binjep. Bagus Pitara. Wirato. Ya, ya, ya. Igisang deh bon kain ke dini. Oh, biar Bagus Wirato nih uli Gianyar nih. Uli Gianyar, Buleleng. Buleleng. Nih, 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 nih. Ane kumis tipis-tipis tuh. Oke, gini nih. Di saat Bali benar-benar sayang. Gus Wirato. Gus Wirato. Cik, gending nyén awan Gus Wirato, eh? Penyanyi terkenal, sih. Nyén. Rai, Rai Ben Mani itu. Dija ada Rai Ben Mani? Di Bali Keriting. Uli dija? Uli Sukawati. Nyén, Rai Beni. Rai Beni. Oh, Rai Beni, Rai Beni. Rai Ben Mani. Seken ci nawang. Menang, gini nih baru deh. Ini nah. Mesti pipis. Naik kan? Terus, gitu, terus. Oh, bisa, Ci. Bisa, Ci, dah. Nah, bukan. Ci, Ci, anu, iya, iya, Bang. Nah, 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 coba, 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 coba. Ah, ini sedang, ini sedang. Cara ngempuk batu. Ayo, pakai. Alih-alihane jani. Cara pipis logam. Tekan pipise jani. Dua, dua, dua. Cara siap kena taji. Iya. Amah, katos. Bareng masih orang katos. Cara kena siap taji mangan. Apa? Mangan. Adi mangan. Kenapa? Cara siap kena taji tekol. Ya taji tekol kengken ci nebak. Siap tekol. Oh, siap. Berarti ini kedua tekol. Oh. Ulang. Cara siap kena taji. Tekol, mantap. Nice. Baonge jani. Tekol. Sing nyidang nyengenget. Tekol. Aget Wayan Bongol sing milu. Katos. Ah, di katos Wayan Bongol. Tekol. Di tekol. Bah, ni kol, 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 gitu. Wih, cuma lengah. Kan di tekol. Cerai aja, cia. Cuma lengah, Ci. Harus katos, katos, tekol. Nelian, nang. Nah, nah, nah. Bantuan, Ci, Bang, bisa, Ci, siapa, siapa? Duet, duet, duet. Bisa jadi dian, Ci? Bisa. Gini nih, Ci, ada. Gini, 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 tuh. Gajah nyelip peseng, man. Lah nyelip peseng, man. Gitu. Bisa tuh kena Rai Beni nih, gitu. Ada geng, geng, geng. Gajah nyelip peseng, man. Gitu, sih. Coba tiang ke Pisaga Dajana. Enyen nawang iya anyar masilian. Astungkara ya sing jumah. Iya, be sing jumah nyen silin cipis. Makanya jangan nyelip peseng, man. Lah nyelip peseng, man. Apa judul lagu? Sing lapis. Iya, sing mau bekel empo kan? Oh ya, empo cing, cing bekel. Sing mau melek, sing tadi oben. Bener aja gendeng. Nah, gendeng, boy, apa judul itu? Apa judul itu? Sing mau bekel empo kan? Sing mau bekel empo kan bisa? Sing mau bekel empo kan? Tadi nya kene jeneng ci dadi pemain keyboard selem mekong, nah. Yen bebrak selem jelek idup, ben. Oh. Bos sangat nih. Kemudian ci ngabo dangdang ya panci mainnya. Dagang gule nih. Wah, ci. Dodane ketipluk. Ketipung aja. Ini dagang gule ini nih. Oh, nih Adin ci mau bangun nih. Nih Adin ci mau bangun. Nah, nah, nah. Pedawang, pedawang om tuh drum tuh. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Tuh, cik, tak, cik. Nah, dong isi ben ngomong je lucu, lucu. Ayo, komplain, komplain ini. Drum, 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 drum. Nah, ci cara na jenik, ci bang na jenik gitu. Kemudian dok gerak tinggi. Nah. Tenil megeneng, boy. Uyut, megeneng dia nih. Dia bisi uyut deh, bang. Iya, iya, pesawat iya, oke. Jadi ci megeneng. Dia bisi bareng ci nyaut iya. Uyut tadi ini aja ci ngomong. Jangan, jangan megeneng. Iya, ibu bawa kesempatan, bang, ibu. Mana anak-anak aspirasi ini, ya anak-anak tuh sedih aja. Sama gendeng, nah, ci. Nah, ini obat aja, ya udah. Ngopak? Ya, tumben. Dia ngopak, ci, ya. Ya, megeneng, busan, jangan sing bangun. Oke, bang, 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 mengerti? Deng, cekang, deng. Dia misi ngorin, ben, ya, oke, dua. Nah, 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 nah. Mana sih, ada, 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 ngalih! Cilma keraun, men. Mau mulai nih. Ada dua lima dua. Oksigen. Oksigen itu apa? Jumun terjebak. Once again. Oksigen kena cegelap nih. Nah, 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 nah. Jumun terjebak. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Iya. Bunguté mulai bojog. Eh, bojog ireng. Bit, nih, timpal orang itu. Dalam hati ngitung. Dot. Ah, oke, apa ngerti ya? Ini ketukannya ya? Hah? Tuh. Lu tok-tok dangkah sih biasa. Oke, nah, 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 nah. Bapak, gimana? Jadi, Weh, sekarang satu, dua, jadi tak. Tadi iya, ngoré cici, mesti kena kunci apa? Kita pasangnya bungut sih tek-tek, cang. Bungut cang tek-tek, cang. Nying emang bungut, cang. Ulang, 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 ulang. Ulang apa nih? Bungut cang tek-tek, cang. Nying emang bungut, cang. Biji nih, bungut sih udah yang cana gitu. Ada bisa cang tek-tek, cang. Cing, kuang song seng, cing. Oh, ai, sing, anu, agak. Apa anu, anu, jadi gini, boy. Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Dot, liang panaké pelalian. Ai, bisa. Nanging sing nyidang, tiang kondang kajian. Ah, dua, dua, dua. Dot, aja kurangan kasalon, mara tiang buka, pegawai salon, mulih. Tadi gitu. Mara tiang buka, isin dong tété buka. Saling kasalon, meliang panak pelalian, meli baas nu ngangsokan. Onden, onden, meli baas nu ngangsokan. Ta, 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 ta. Ada kletak-kletik, kadén terong mokirik, ternyata mau tabrakan. Yang bungut sih gaul, ceng. Kadén terong mokirik, kilometer listrik ngelék. Nangis, begitu tiang menangis, aja lengis meneh turun, minyak goreng juga langka. Si magending apa curhat ini nih? Ini bener nggak? Sing gitu, gending rai Beni itu yang ngis, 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 yang it, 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 yang on, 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 on. Oh. Ngis. Tiang makita menangis, deke majalan magaé, motoré sing misi lengis. Jadi, yang ngis, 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 yang it, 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 yang on, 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 on. Coba jadi lihat kata. Apa? Li. Li, li, li. Li, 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 li. Apa? Li. Li, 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 li. Sing gitu. Bangunné jin li. Oh, gitu? Hah? Saja. Li, tiang mula anak Bali. Ah, iya. Tiang masih demen melali. Kemo ke Kintamani. Sing. Kintamani ni tu ya. Kemo ke bumi Bangli. Oh, malah kena benci apa? Nah, nah, nah. Jadi, ci bisa, ci. Ci sebang oren ni, ci kena benci apa, sing, oh? Nah, apa? Sekarang ci bisa. Bisa. Nah, iya, li. Jadi, ci lén. La. Né. Sing. La. Né. Sing. La. Né. Bangun né jin la. Oh, la sing matanggung memuncuk ya. La lagu katané la. Oh, di muncuk-muncuk né. Oh, la. La. Ah. Bapan tiang mula galak. Ya. Demen lali ke Padang Galak. Pas. Neked ditu mesuang. Ajen masih niki. Neked ditu mesuang perlak. Oh, perlaknya. Ngerti gitu? Coba Ci ini. Tuh. Ya, ya. Maksud Ci gitu? Maksud Ci. Sing, tuh. Tuh, jangan aja. Sing, tuh. Tuh, banyak aja. Ada. Tuh. Pok. Ada. Sing, tuh. Pok. Tangun aja, tuh. Oh, kata-kata. Tuh, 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 tuh. Bisa, bisa aja. Tuh. Kita tiang mula jantuk. Ada nih ya. Tiang demen jajok gedeg. Pas. Apa ngidang tiang mau? Mau apa nih? Hah? Mau apa? Mau batuk. Oh, mau batuk. Ini siapa? Kan dia belok. Nah, Ci, jadi jangan lo. Coba, coba. Tiang mula lemah jelek. Sing demen getain belek. Jangan, Mang. Apa? Dengar ini, nah. Cang dua apa, Bang? Jadi nah, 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 nah. Ayo, Bang. Tes aja dulu apa? Nah, nah. Cerot. Bahwa cintamu telah merasuk jantungku sejujurnya. Ku tak bisa hidup tanpa ada kamu. Aku gila. Seandainya kamu bisa mengulang kembali lagi cinta kita. Sejujurnya, ku tak bisa hidup tanpa ada kamu. Aku gila. Takkan ku sia-siakan kamu lagi. Takkan ku sia-siakan. Kamu. Lagi. Ayo, Ida Dané sareng sami. Kita lagi ketemu di jam sedang arang Ida Dané sareng sami. Titiang saking Jagono Mas, titiang Tompel. Ya, siap. Sareng adung ya, keyboard titiang niki wénten Gopal, Musur Mamila, Rapando Brahma Sandi. Om Santi, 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 Om. Pada